objetivu boot ida ba. Karik balu sira husi Becora, ya, semana ne'e halo sosializasaun iha Becora. Para ba vantajen no dezvantajen tanba iha AJE. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, agora, programa ida-ne'e ita realiza tanba iha temátika iha Polítika Nasionál Juventude ne'e, iha ida kona-ba katak juventude iha partisipasaun sívika. Joven iha partisipa iha prosesu hotu-hotu iha dezenvolvimentu sustentável ne'e. Ha'u husi planeamentu to'o mai iha. Entaun, bazeia peskiza ne'ebé maka hetan apoiu husi UNICEF, ami halo tinan tolu ka haat liubá kotuk. Peskiza ne'e hatudu katak ne'e envolvimentu juventude sira iha prosesu hotu ne'e mínimu tebes. Hatama ba sira hotu ne'e, entaun atu halo joven sira partisipa diretu, sira presiza koñesimentu di'ak. Tanba ne'e mak hatama ida-ne'e, MJDAC, instituisaun hamutuk ho Ministériu Finansa, ho INDICA, ho apoiu UNICEF, ita dezenvolve módulu ida ne'ebé maka ko'alia husu de'it kona-ba Orsamentu Jerál do Estadu. Agora ida-ne'e, ita sei mai fó fahe ba ita-boot sira hotu. Mas ha'u esplika tiha ona, ami forma tiha ona iha diretór Sentru Juventude iha munisípiu tomak, organizasaun ne'e, sira fila sira kontinua iha ne'ebá, neste momentu ba tinan ne'e ita ho munisípiu tomak, mas ha'u temi tiha, ha'u benar Ermera ho Dili halo agora. Ne'e hotu ita hatama ba, atu implementa tiha Planu Asaun Nasionál Juventude ne'e temi ne'e, liña atividade ida mak tenke katak dezenvolve módulu, depois organiza formasaun ba joven sira, asesu ba koñesimentu, hanesan maun João esplika tiha ona. Ha'u hanoin ida-ne'e mak esplika hotu ba ita-boot ne'e, agora tanbasá mak tenke formasaun joven eleitu. Kolega sira, maun sira, biin sira, ita-boot sira ne'e eleitu. Nós, ami sira la eleitu, sira ne'e ditunjuk, ya. Ita-boot sira ne'e eleitu. Eleitu ne'e katak simu misaun ida, loos ka lae? Ne'e misaun, la'ós oportunidade. Imajina sira ita bá diskute. Ha'u uza be misaun, la'ós oportunidade. Lalu iha oportunidade ne'e, agora ha'u pahan. Ami bisa lai. Mesti sira tempu, sira. Mesti. Lae. Ami ho joven sira, ami komunidade. Ne'e misaun. Ne'ebé fó ita-boot atu halo. Nah, misaun ne'e loron sira tan. Ita-boot sira mandatu sala-sala tinan hitu. Sala-sala. Tinan hitu ne'e halo hotu. Kuandu uza di'ak halo. Ba ita-nia rai, ba ita-nia joven sira, ba ita-boot sira suku, ba ita-nia aldeia. Ha'u hanoin ida, jadi ita hakarak fó formasaun ba ita-boot sira, para depois ita-boot sira hatene, ita-boot sira fila ba, mas tutan tan formasaun ba joven sira seluk. Ita-boot sira-nia suku, ba depois ba eskola sira, tanba labarik sira ba eskola. Fala ba ita-boot sira. Ita simplifika ita-boot ne'e, iha de'it sira, para remata, ita fó profesór sira. Para ke. Esplika sira. Ba iha ne'ebé, atu sira, informasaun loloos mak. Ha'u hakarak hatán, ha'u hakarak sira, ita-boot sira, ami malian, halo formasaun ba sira husi Universidade UNTL partisipa, alin sira fundau halo manifestasaun, ne'e la'ós segredu, ne'e mós, ne'e, EUTL. EUTL. Ida mós na'in rua tolu partisipa, ha'u esplika hotu sira, ai, pá, maun. Afinál, buat ba, maun, não entende di'ak prosesu sira-ne'e. Agora, ami tuir tan, komprende, afinál. Loos mak ida-ne'e. Ita halo iha ida-ne'e, duké halo iha ida-ne'e. Ita halo ida-ne'e, tarde tan, ami bota mai tiha ona, loos ka lae? Ita akompaña, loos? Ita tiha ona, loos. Entaun, atu dehan sá, formasaun ne'e importante, para ita hatene ninia prosesu sira. Simples sira hotu. Entaun, ida-ne'e mak hakarak hatete hela ne'e, inkluzive hakarak lori Ministériu nia naran, atu agradesimentu ba MAE, Ministériu Administrasaun Estatál, ho Diretór Jerál Administrasaun, ne'ebé maka manda pedidu ba ne'ebá, tun ba iha Exelénsia Prezidente Natural sira, kontinua tun ba iha xefe postu sira, fó orientasaun tun ba suku sira, lori ita-boot sira mai. Entaun ne'e, lori Ministériu naran, ha'u hakarak agradese ba ita-boot sira-nia apoiu, ba kolaborasaun sira, tanba ita hotu objetivu ida de'it, hasa'e ita-nia joven sira-nia koñesimentu, atu nune'e sira bele leva, bele partisipa di'ak liután iha prosesu dezenvolvimentu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak hato'o, obrigadu barak. Di'ak, agradese wa'in ba Diretór Jerál, reprezentante jerál nian, ne'ebé maka hato'o kembali ba ita hotu. Dala ida tan mai ita hotu basa liman maka'as uitoan. Di'ak, sesaun tuirmai sei hato'o liafuan badak husi reprezentante Sua Exelénsia Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, ao mesmo tempo abertura ba formasaun nian. Fatin no tempu. Di'ak, hakarak ita agradese para o reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian. Di'ak, ha'u-nia respeitu ba señór Diretór Jerál MJDAC, señór David. Elias. Elias, reprezenta UNICEF, señór João Costa. O diretór ezekutivu Communal Child and Youth Center, señór Cid Freitas. Reprezentante apá sira, ain lima iha-ne'e, no joven sira, husi apá lima, natar ohin loron mai partisipa iha-ne'e. Entaun, bondia. Bondia. Uluk nanain ha'u hato'o deskulpa tanba loloos Prezidente Autoridade mak mai iha-ne'e, imi interesante loos atu mai komu ke servisu urjente ne'ebé mak tenke desloka husi ba iha Baucau, tanba tenke importante iha Baucau, entaun ohin sei iha Baucau, entaun nia delega ha'u hodi mai reprezenta ami iha-ne'e. Di'ak, tanba ne'e ha'u la bele ko'alia buat barak ona tanba ohin atu husi diretór ezekutivu, husi MC da UNICEF, nia objetivu sira totál, ne'ebé mak to'o ha'u atu konta de'it. Entaun, ne'ebé mak iha-ne'e hakerek iha ita-boot sira-nia mundu ne'e, sira kapañ bete. Orsamentu Estadu la'ós númeru de'it, maibé kona-ba futuru Timor-Leste nian. I husi aprende no partisipa, oinsá sira bele asegura katak rekursu sira utiliza ho justu, transparente no efetivu, efetivamente hodi harii nasaun ida-ne'e forte liu ba ema hotu. Se ida parágrafu ne'e simples, iha-ne'e, mas ne'e signifikante ne'e boot tebes. Ha'u lakohi tama ne'ebá. Ha'u hatete hanesan ne'e, foin daudaun ita iha munisípiu Dili, semana kotuk ita halo konsulta públiku kona-ba planu estratéjia dezenvolvimentu munisípiu Dili nian. Entaun ita hala'o ho apá sira lima hotu, envolve mós juventude sira iha ne'ebá. Iha ne'ebá ita hakarak juventude bele tau ona hanoin saida mak planu ba tinan lima liuliu ba munisípiu Dili nian. Planu sira ne'ebé mak atu tau iha ne'ebá, estratéjia sira mak tau hodi bele, hanesan tinan-tinan ne'e ita bele orsamentu hodi tau iha área prioridade sira. Tanba ne'e ohin formasaun ne'e importante loos, tebes ba liuliu joven sira. Hatete dehan formasaun joven eleitu suku munisípiu Dili, ho prosesu dezenvolvimentu orsamentu jerál do Estadu Timor-Leste nian. Entaun, ema hanesan ne'e, iha ami liafuan bainhira ba ema husu dehan, you cannot predict your future, but you can forecast your future. Ita labele hatene saida mak akontese ohin. Ha'u bele karik ita-boot sira mak sai membru parlamentu karik, membru governu karik, hatene oinsá jere, oinsá ona tau orsamentu ba área prioridade. Tanba ne'e, iha ne'e prosesu, iha ne'e formasaun ne'e, kapás tebes, tebes, espera katak orsida alin sira, joven sira, bele foti hanesan bukae ida ba ita-boot sira, tuir di'ak ba formasaun ne'e, tanba ne'e di'ak tebes ba ita-nia nasaun. Ohin ne'e, ita-nia tinan hanesan foin daudaun ita-nia Primeiru-Ministru ko'alia klaru ba katak ita-nia orsamentu, ita-nia osan ba Timor komesa menus daudaun ona, entaun ita tenke jere di'ak, ohin ne'e osan ne'e tau iha área prioridade tebes. Liafuan ha'u lakohi ko'alia barak ona ida-ne'e, tanba ne'e obrigadu tebes ba ita-nia MJDAC no mós husi UNICEF ne'ebé mak apoiu ona ba ita-nia atividade ne'e, ba hodi forma ita-nia joven sira ne'ebé sai ba rekursu ne'ebé mak di'ak ba nasaun, ba futuru Timor-Leste nian. Ha'u sente ha'u-nia bele forma ida-ne'e, i permite ha'u, nome de Prezidente da Autoridade Munisípiu Dili, no mós ba Oke, di'ak, ha'u sente ha'u-nia be informa ida-ne'e, ha'u sente ofisialmente ita loke ita-nia formasaun ohin loron nian. Di'ak, iha sesaun abertura ida-ne'e, ofisialmente sei loke abertura husi ita-nia reprezentante PAL, no mós ba maluk joven eleitu suku sira, ha'u konvida reprezentante suku Dolo Pite nian, mana Joven Pepe ne'e bele hakat mai iha oin. No mós reprezentante husi suku Sabuli nian, maun Jovito Garbi ne'e bele hakat mai iha oin. Hamutuk ho reprezentante Apá Cristelin nian, no mós Nai Belo bele hola fatin iha oin, atu nune'e ofisialmente ita bele loke abertura hamutuk. Bele bá tan iha oin, besik ita. Di'ak, ha'u sura ida rua tolu, ofisialmente ita loke ita iha abertura ba formasaun ida-ne'e. Ida, ida ho balun, rua, rua ho balun, tolu. Ya, obrigada barak, konvidadu sira bele tuur fali. Di'ak, agradese ba reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Dili nian, ba konvidadus tomak, ba partisipante sira hotu ne'ebé maka marka prezensa iha ne'e, ita tama ona ba iha sesaun abertura nian. Dala ida tan, ita tenke basa liman maka'as liután ba Di'ak, ita hakarak ba sesaun tuirmai sei iha dokumentasaun ninian, nune'e tanba ita-nia fatin, ha'u konvida konvidadus tomak, ba partisipante sira hotu, ita sei troka dokumentasaun iha liur, no depois de dokumentasaun, ita hakarak kedas ba iha kafé Ladeira, kafé Ladeira iha salaun, iha parte joven, ita hakarak kedas ba iha kafé Ladeira, depois de 20 minutos, ita remata, ita tama kedas fila.